Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 270, siendeken kari ayat 1 ras si peteluken. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal. Ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika 34 ayat 3a. Rende kita Kitab Ende-endenta 227 ayat 1 ras 2. Mari ertoto kita i bas kita sangana ngadapi kerna pandemi COVID-19. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Kam si mada kerina doni ras si ngaturken perdalanen doni ras kerina manusia bage pe tinepa Dibata si debanna. Tuhan, kai si terjadi gundari? Tek nge kami enda labo lit si terbuni i lebe-lebendu. Kesusahen si inanami kami gundari enda labo ieteh kami kai penyebabna. Apakah e erkiteken kesalahen manusia, ntah pe e sada persinget bas Dibata nari nandangi kami. Tuhan, tuhu-tuhu kami enggo kote, janah tuhu-tuhu kal kami enggo susah i bas irimrim virus enda. Alemi dosa kami, Tuhan, ula Kam ertaktak kerna salah ras dosa kami. Berekenlah kegeluhen si mbaru, si dem alu keriahen, maka lanai idenden kerna pandemi enda. Bereken serpang pulah, o Dibata, mekuah atendu. Begikenndu toto kami, o Tuhan, reh kami bas Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Mari rende ka kita Kitab Ende-endenta 430 ayat 1 ras 3. Si oge Kata Dibata si jadi ogenta, e me kap Masmur 119 ayat 9 seh 16. Masmur 119 ayat 9 seh 16. Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen, e me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku. Kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu. KataNdu la kulupaken. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ipuji, isembah ras ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Sebab i bas Kam nari rehna kerina. Gegeh, kesehaten si lit bas kami pe. KataNdu kap gegeh, tendang, cikepen bas kegeluhen kami. I tengah-tengah doni si melala ijumpai kami i je perbeben kegeluhen. Tuhan, pegegehi kami, bereken kami kuasaNdu, bahan gelah kataNdu banci ibegiken kami, idalanken kami. I bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata sendah bas kebaktinta ibuat i bas 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5. 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5. Laskar Kristus si tutus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Yesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas, la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komandanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh jenda. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, jadilah laskar Kristus si tutus. Enda me tema Kata Dibata si seh man banta si sendah. I jenda khotbahta enda, enda e mekap surat Rasul Paulus man Timotius. Timotius paksa si ndai ia ngepkep sada perpulungen e mekap Efesus. Timotius nguda denga. Ia nguda denga. Tapi enggo ngasup njemak sada perpulungen. Berarti secara kiniteken memang ia enggo dewasa. Jadi, Timotius enda em anak rohani Paulus. Engkai maka banci Timotius nguda denga pe enggo banci kinitekenna dewasa erkiteken memang ia kitik-kitik nari ia enggo ididik keluargana, ninina ras nandena, alu Kata Dibata. Lit kap sada pepatah ngatakenca kai nina, "Masa depan Anda 5 tahun yang akan datang ditentukan oleh buku apa yang Anda baca sekarang, acara apa yang Anda tonton sekarang, dan siapa teman Anda bergaul sekarang," nina. Bagem nina pepatah. Uga kita 5 tahun si reh, e kepeken gundari nari. Gundari nari kepeken banci iidah uga kita 5 tahun si reh. Bagaimana Anda 5 tahun yang akan datang ditentukan oleh buku apa yang Anda baca sekarang, acara apa yang Anda tonton, dan siapa teman Anda, nina. Timotius kitik-kitik nari buku si ipelajarina e mekap Kata Dibata. Bahkan ia mulai kitik-kitik nari nandena ninina si Yunike ras Lois enggo ngajarken Kata Dibata e man Timotius. E makana kitik-kitik nari ia enggo erlajar Kata Dibata. Buku yang dia baca adalah firman Tuhan. E makana acara apa yang Anda tonton, nina. Memang paksa si ndai lenga bo ka lit TV bagi si gundari mo bage. Tapi maksudna, acara apa yang Anda tonton berarti apa yang kita lihat. Jadi adi Timotius, ia kitik-kitik nari si meriah kin akapna e mekap dahin gereja. Si meriah kin akapna ngenensa e mekap Kata Dibata, pelayanen. Em si iidahna rusur, janah e ka rusur si menarik akapna jadi si man nehenenna bage. Nina ka ndai, siapa teman Anda bergaul sekarang? Ise kapndu teman Timotius bergaul? Temanna bergaul e mekap Rasul Paulus. Rasul Paulus e ise? E mekap sekalak suruh-suruhen Dibata, sekalak penginjil, sekalak si erkiniteken, sekalak si tutus melayani. E makana tuhu kal kai nina pepatah ndai. Masa depan Anda ditentukan oleh buku apa yang Anda baca, acara apa yang Anda tonton, siapa teman Anda bergaul. Adi Timotius la ateta mamang, engkai maka ia nguda denga, anak perana denga, tapi enggo ia bertumbuh jadi kalak si dewasa imanna. Erkiteken memang e ndai buku si pelajarina rusur kitik-kitik nari kata Dibata. Temanna bergaul, temanna rusur si ras ia ngerana-ngerana diskusi, e mekap sekalak rasul. Si meriah akapna e mekap ia bergaul bas lingkungan pelayanan. Jadi tentu sebalikna ka me bage. Adi misalna buku ka pe si meriah akapna ndai, misalna buku erek-erek, ntah buku, ya, si la membangun masa depan, ya, kepeken pikirenta enda pe ibentuk kang bage dungna. Ntah misalna temanna bergaul sehari-hari. Adi temanna bergaul ka kin pe sehari-hari kapndu kalak si nipu rusur, kalak si malas misalna, ya, tentu masa depanna pe pagi teridah arah uga ka temanna. Jadi enda me si idah makana Timotius banci jadi laskar Kristus si tutus. Jadi kepeken kita pe bage kang. E makana adi kita pe rusur bagenda, ya, tah i rumah kita mbaca renungen-renungen, ntah ilmu-ilmu yang positif tentang kegeluhen. Jenari temanta si sehari-hari pe bergaul, berdiskusi, e mekap kalak-kalak si mungkin erkemalangen man Tuhan, ntah pe kalak-kalak si sukses kegeluhenna, tentu kita pe pikirenta terbawa kang ku je. Adi kita ras kalak mejingkat, kita pe ikut mejingkat. Tapi adi kita ras kalak malas, kita pe ikut malas. Jadi jenda ndai ibahanna telu anding-andingen. Uga kin kita banci jadi laskar Kristus tutus e? Pertama ndai banna i jenda e mekap desken sekalak laskar, sekalak prajurit. Laskar dingen e prajurit, tentara. Maka nina sekalak laskar e, ia patuh man komandanna. La icampurina urusen kalak si deban. Memang, adi sinen tentara ntah angkaten ia, memang me siidah bas kalak enda disiplinna tinggi, lampas medak, bas pendidiken pe bage lampas medak. Katawari pe harus perlengkapenna siap bas dagingna. E maka kalak enda me harus patuh man komandan. Kai nina atasen wajib iikuti. E makana si paling utama man sekalak laskar e mekap menjalankan tugas. E kap maka bas dunia angkatan kai nina, baik TNI Polri misalna, nina yang pertama bagi dia adalah bangsa dan negara. Melindungi bangsa dan negara, menjalankan tugas sebagai abdi negara. Si peduaken maka keluarga ras sideban-sidebanna. Jadi man bana, keluargana, dirina, nomor berikutna, si pertama e maka patuh kepada atasan, patuh kepada tugas. E makana bagem si idah adi sekalak prajurit, sekalak laskar. Ia bangga adi ia sanggup menjalankan tugas. E kap makana sidah adi berprestasi ia, banci ia naik jabatan. Tapi adi lit prajurit misalna melanggar aturan, banci ka ia ipecat secara tidak hormat. Sekalak prajurit, adi misalna ia mate i medan perang, ihormati ia tetap, ibaba mayatna e tetap dia dihormati, e menuduhken bahwa ia sekalak prajurit si patuh nandangi perintah ras tugas. Si peduaken e mekap sekalak olahragawan, perlumban nina. Jenda iandingkenna e mekap sekalak olahragawan, atlet. Atlet pe bage kang. Ia pe lit kang kedisiplinan tersendiri bas sekalak olahragawan. Sekalak olahragawan pasti kai cita-citana, ingin menang dalam pertandingan. Tapi gelah banci menang bas pertandingen e, ibutuhken kerja keras ras latihen yang sungguh-sungguh. La mungkin banci ia menang bas pertandingen adi la ia sungguh-sungguh latihen. Contohna, lit sekalak atlet, ia igelari manusia tercepat di dunia. E mekap gelarna Usain Bolt, enda mekap i negara Jamaika nari. Ia e mekap sekalak atlet pelari cepat 100 meter ras 200 meter. Mampu ia memegang rekor sebagai atlet lari tercepat di dunia selama 8 tahun. La lit kalak si ngasup mengalahkan ia. Enda idatna i bas kejuaraan atletik dunia selama 8 tahun. 100 meter kiam banci 9,58 detik banna. 100 meter hanya ditempuhnya 9,8 detik. Tapi kai adi sisungkun ia, kai nina? Saya, nina, setiap mengikuti satu kejuaraan, minimal saya mempersiapkan diri 2 sampai 4 tahun latihan, nina. Bagem nina Usain Bolt enda. Setiap saya mengikuti kejuaraan, saya minimal latihan secara rutin setiap hari 2 sampai 4 tahun, nina. Jadi, setiap wari ia latihan, latihan, latihan. Padahal bas gelanggang pertandingan hanya 9,58 detik. Sangat singkat. Singkat kal. Hanya 9,58 detik dia di arena pertandingan, tapi dia latihan mempersiapkan diri 4 tahun. Enda ngatakenca bahwa tanpa latihan yang sungguh-sungguh, tanpa kerja keras, kedisiplinan, maka labo banci idatken kesuksesen. Bage ka pe nina sekalak perjuma. Sekalak perjuma biasana adi enggo rani, sinuan-sinuan si isuanna lebih ka akap riahna, bagelah. Adi misalna ndai isuanna page, bekas ia nuan sendiri, panna bage pertama ulih peranin page si isuanna ndai, panna bage lebih kin akapna tabehna nanamna beras si tanggerken ndai, nakan si pane. Bicara ras pe kita kari man saja seri beras e si man pangan, beras si suanna ndai, ia si nuansa ndai pe ikut mansa, kita pe ikut mansa, perasaan kepuasen e pasti beda. Pasti ia merasa lebih puas daripada kita si mansa ndai. Perban kita la ikut nuankenca, la ikut ngerawatsa, kita hanya menikmati hasil. Tapi adi si nuansa ndai pasti lebih kin akapna nanamna tabehna nakan si ipanah ndai. Engkai maka lit perasaanna bage? Sebab mulai i bas nangkuli juma si peren, mulai kin ngerabi, mulai kin nutung kerina dukut-dukut juma ndai, mulai ngerdangken, nuankenca, pekena-kenasa, mupukisa, mompasa, seh ku bas rani. Jadi mulai dari nol seh ku bas rani, enggo nanamina kerina, baik udan, baik melas, tengah jumah, enggo nanamina. E maka lebih kal akapna riahna manken ulih peranin ndai. E maka nina ndai jenda, nenlah contohna si telu enda nina. Uga sekalak prajurit, sekalak laskar, maka natutus atena, janah patuh ia man tugasna. La icampurina urusen kalak, tapi ia tutusina dahin si bereken man bana. Bage pe sekalak olahragawan, atlet, i bas ndatken sada kemenangen e, kerja keras ia, latihen ia alu tutus, serius. Bage pe sekalak perjuma ndai, i bas ia nuanken sinuan-sinuanna bas juma e, tahankenna menderita, tahankenna latih, tahankenna udan, tahankenna melas. Tapi kai? Ulih ketutusen e kerina kepeken lit buahna. Jadi endam si niajukna ka kita. Endam si niajukna ka kita, maka kita pe min bage bas kegeluhenta. Jadilah kita laskar Kristus si tutus. Jadilah kita jadi suruh-suruhen Dibata si tutus. Lit sada keriahen i bas kita adina tugas si bereken man banta e banci sidahiken alu mehuli. E keriahenta. E kebangganta nina ndai, patuh ia man komandanna nina. Lit sada keriahen bas kita maka dahin si bereken man banta e banci sidahiken. Jadi sekalak laskar si tutus. Jadi enda dalam rangka Ulang tahun Permata GBKP kap enda. Jadi, bagi Timotius ndai, ia pe sekalak anak si nguda. Nguda denga pe ia enggo banci ia jadi usihen. Jadi, arapken min bage situhuna anak-anakta pe. Tapi labo ka pulah bas kita nari me bage. Kita pe e mekap suruh-suruhen Tuhan. Kita pe e mekap laskar Kristus. Jadi, apai kita? Apakah kita jadi laskar si tutus? Apakah kita jadi laskar si la tutus? Tapi adi si nende jenda nina, kerina si ndalanken tugasna alu tutus e lit pagi buahna. Lit pagi buahna kemudian. Bagi pepatah ndai, kai si banndu gundari 5 tahun si reh lit pagi buahna nina. Jadi labo sia-sia adina sisuanken si mehuli gundari. Sebab kesuksesan Anda itu tergantung dari siapa teman Anda bergaul. Buku apa yang selalu Anda pelajari? Janah acara-acara kai si rusur itontonndu nina. Kegiatan-kegiatan kai si rusur ikutindu nina ia. Tentu kita si jenda enggo menda siidah makana, ya, kita tutus ateta bas dahin-dahin Tuhan, meriah nge siakap bas dahin-dahin gereja. Adi riahen ka kin akapna cekurak asangken ku gereja, enggo banci sinen 5 tahun yang akan datang dia seperti apa. Jadi, kai si ban kita gundari e, lit pagi buahna kemudian. Bagi Timotius, kitik-kitik nari enggo kepeken ia icekoki alu Kata Dibata, icekoki. Artina ibereken rusur Kata Dibata. E maka ia banci jadi laskar Kristus si tutus. Amin. Mari ras kita ertoto. O Dibata, Bapa si ni Surga, bujur i bas KataNdu, Tuhan. Erlajar kami kerna Timotius, sekalak laskar Kristus si dem alu ketutusen. IajukNdu kami gelah kami pe banci erlajar desken sekalak perajurit si patuh nandangi komendanna, desken sekalak atlit si tutus i bas mempersiapkan diri i bas latihen guna ndatken sada tujuan e mekap kemenangen. Desken sekalak perjuma si megenggeng erdahin guna ndatken sada ulih perandin si mehuli, la kepeken sia-sia kerinana. Kai pe si idahiken alu tutus, alu kerja keras, aminna gia megati, lit tantangen, lit kiniseran, tapi pasti erbuah mehuli i bas wari si reh. Pepanken kata enda man kami, Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Siakuken kata pengakun kinitekenta, raduken kerina teman-temanta, kalak Kristen sebelang-belang doni enda, ninta dage ras-ras kerina melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sisikapken persembahenta. Kata Dibata, Masmur 50 ayat 23, ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Rende kita, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 183 ayat 2 ras 3. Ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaat. O Dibata si Mada Kuasa, Dibata si Mbelin, kinimulianNdu la tersipati kami, Tuhan, sebab kai si ibahanNdu i bas doni enda, labo kami ngasup ngukurisa secara gegeh ras perukuren manusia. Kerina si aloken kami, wari-wari kegeluhen, waktu ras kesempaten, gegeh ras kesehaten, ras kerina kiniliten si aloken kami, kebutuhen kegeluhen enda kerina erkiteken pemere Dibata. Ipersembahken kami man baNdu, Tuhan, pengataken bujur kami. La asa kai ibandingken ras belinna pasu-pasu Dibata. Tapi enda iendesken kami alu meriah ukur, alokenlah Tuhan persembahen kami. Ertoto kami, o Tuhan, kerna perpulungenNdu kerina. Tuhan, i rumah kami sekalak-sekalak, i bas jabu kami, i bas pendahin kami sekalak-sekalak kerina si erbage-bage. Tuhan, Kam si tetap njayam kami, engkepkep kami, njujuri kami kerina, pasu-pasu kami kerina, terlebih-lebih bas situasi si genduari, Tuhan. Bapa, Kam dage si mereken kerina kebutuhen hidup kami sehari-hari, pangan ras inemen, guna kerina kebutuhen keluarga, anak sekolah, ras si debanna kerina, Tuhan. Pasu-pasu pendahin kami, bereken kami kesehaten, terlebih-lebih i bas situasi si genduari, lit ancamen kerna virus corona. Tuhan, Kam dage si njaga kami gelah tetap kami sehat ras mejuah-juah. Bapa si ni Surga, pegegehi kiniteken perpulungen. Tuhu Bapa, erbage-bage nge kerina keadan kegeluhen kami. Tapi tangkas nge kerina i lebe-lebe Dibata. Tuhan, petetap ukur kami, petetap kiniteken kami. Ula kami monce, ula kami sirang ras Kam. Tetaplah Tuhan, lit persadan kami arah toto kami, arah kata Dibata, arah ibadah kami man baNdu, Bapa. Ertoto kami, o Tuhan, e mekap kerna perpulungenNdu si lit i bas keadan sakit, i bas wari si sendah, kekelengen kami Nata Sinulingga ioperasi i Rumah Sakit Siloam. Kam dage si masu-masu gelah kerina tindaken medis guna kesehaten kekelengen kami enda banci erdalan kerina alu mehuli, janah penakit e pe banci nangtang bas kulana nari. Bage pe kerna kerina perpulungenNdu si enggo ndekah sakit, serayan Tuhan, ngawan ni perpulungen si tetap berobat jalan, si tetap pemulihen kesehaten. Kerina Tuhan, pasu-pasu, tambah kesehaten perpulungenNdu kerina, mejuah-juah kami kerina, Bapa. Bage ka pe, o Tuhan, ertoto kami, nandangi perpulungenNdu si mereken persembahen pengataken bujur, keluarga Bapa Jeremia Surbakti, erkiteken sehat-sehat ras keluarga, erkiteken mejuah-juah ia sada jabu. Senina turang kami keluarga Bapa Fransiska Sembiring, erkiteken ia ulang tahun si 58 tahun, sehat ras panjang umur, mejuah-juah kekelengen kami sada jabu. Kekelengen kami keluarga Bapa Gisel Perangin-angin, sehat ras mejuah-juah, gejap pasu-pasu Tuhan, bage pe kekelengen kami, keluarga Bapa Corah Sinulingga, tetap mejuah-juah ras lit i bas keadan sehat. Kerina enda Tuhan si masu-masusa. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, Tuhan. Erkiteken pandemi enda tuhu-tuhu melala kal beban bangsa kami. I bas bidang kesehaten, bas bidang ekonomi, i bas bidang si debanna kerina, Bapa. La negara kami ngenca, negara-negara si deban pe bage, tuhu melala kal terjadi kemunduren, baik secara ekonomi, secara kesehaten, ras kerina bidang kegeluhen. Sampati kami, Tuhan, gelah negara kami enda banci tetap damai, tenang, erdalan alu mehuli. Bereken kepentaren man pemimpin negara kami, gelah negara enda banci tetap erdalan bagi arusna, Bapa. Ertoto kami nandangi gereja. Gereja pe terdampak i bas pandemi enda, Bapa. I ja kami la banci beribadah i gereja. Kami la banci perpulungen jabu-jabu i rumah-rumah bagi si gelgelna. La banci kami PA i bas perpulungen kami. Kerina, Tuhan, anak KAKR la banci ku gereja, kerina, Tuhan. Tuhu Bapa, enggo seh kal ate kami tedehna. Banci kami pulung bagi si gelgel, tapi keadaan lenga memungkinken. Enda pe Kam dage Bapa si ngaturkenca kerina gelah litlah harapen si mbaru banci kami mulihken ku bas kegeluhen si gelgel, si dem alu keriahen. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, kerna kerina kami si pulung enda, si muat bagin bas pelayanen kebaktin online enda, baik song leader, pemusik, serayan Tuhan, operator, proyektor, ras kerina kami si muat bagin bas pelayanen enda. Pasu-pasu kami kerina gelah banci kami tetap setia, banci kami tetap tutus ngaloken dahin si enggo iampeken Tuhan man kami. Jadi enda me si banci ibahan kami guna pelayanen gereja. Enda me pertoton kami, Tuhan, mekuah dage atendu, aloken pertoton kami enda i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Rende kita, Kitab Ende-endenta nomor 51, ayat 3 ras 5. Mari ras kita ertoto bagi si ajarken Tuhan Yesus man banta kerina, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah, Syalom, selamat wari Minggu man banta kerina.